Pamiarsa, pangrauh para ABK sané mawali budal ka désanipun kaaptiang nénten katulak tur kasangsayanin olih krama, santukan ABK sampun nglaksanayang tés sané kajantenang angga ipun bebas COVID-19. Ketua Harian Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Provinsi Bali, Déwa Madé Indra maosang, para ABK sané rauh ka Bali sadurungnyané sampun nglaksanayang screening miwah rapid test, taler yéning kapanggih asilnyané positif pacang kamargiang karantina. Sasampun karantina punika, lantur nglaksanayang tes swab miwah PCR ping kalih, raris yéning kapanggih negatif COVID-19, wau sida mawali ka keluargaipun suang-suang. Kawéntenan ABK sané mawali ka keluarganipun sampun kajantenang séhat saking COVID-19, sané ngawinang krama sampunang osah. Boleh pulang, karantina mandiri di rumah. Yang positif rapid sudah kami pilah. Ini tidak akan turun ke masyarakat karena sudah kami ambil, ya, untuk taruh di karantina dulu sementara. Karena kita akan lanjutkan dengan tes swab menggunakan metode PCR. Ya. Nah, kalau hasilnya ini positif, maka ini masuk rumah sakit. Kemarin yang positif sudah kami bawa ke RSPTN Munduk, ada yang kami bawa ke RSDM. Artinya apa? Artinya masyarakat tidak perlu khawatir dengan kedatangan ABK. Karena yang sudah kami lepas ke masyarakat itu adalah yang sudah negatif. Yang positif tidak akan lolos karena sudah kami jaring di bandara, sudah kami pilah. Jadi karena itu kami mohon seluruh masyarakat Bali jangan bersikap melakukan penolakan kepada anak-anak kita. Saya selalu menggunakan terminologi anak-anak kita karena memang dia anak-anak kita. Yang kami lepas itu adalah yang sudah negatif. Yang positif sudah kami ambil mengikuti tes berikutnya. Kalau positif tidak akan kami lepas dan juga tidak dikarantina. Yang positif. Kawewehin, Sekda Provinsi Bali taler mapangapti majeng krama, mangda setata éling antuk ngwajikin tangan. Santukan piranti sabun sané kaanggén ngwajikin tangan antuk toya sané mambah, sida ngicalang kawéntenan virus COVID-19. Tiosan punika krama mangda setata ngawigunayang masker miwah nglaksanayang social distancing. Agus Sudiatmika, Bali TV.